Oke, selamat datang di Valdo Channel. Kita mo kase video TikTok yang kita so baru-baru download. Sebenarnya kita mo kase video Valentine, tapi karena mengingat video teratas begitu itu TikTok, jadi kita upload. Kita so nda banyak bicara dang, basa-basi. Kita so mo langsung maso jo di video pertama. Everybody scream! Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Di video pertama, kalo ngoni mo lia, depe bagoyang nang masih sadiki, apa, biasa jo dang, sama deng baru pemanasan itu. Jadi kita cuma mo komen itu baru pemanasan, belum depe maso. Nah, lanjut video ke selanjutnya. Stefaniano Remix. Di video yang ini, dia so mulai kase lia depe nada dan irama sesuai dengan goyangan. So sadiki nae depe itu. So sadiki dang panas kalu ngoni mo lia. Pasti ngoni bilang masih belum talalu apa ini. Masih ada. Lanjut jo video selanjutnya. Biar jomblo, mar nyanda jaga rampas orang pe jodoh. Selanjutnya ini, dia sudah mulai naik. Apa ngoni mo bilang pa kita pe channel ini? TikTok masih di bawah rata-rata. Ini kita kase kita punya. Yang apa kita da ambe. Bagimana? Panas to? Jadi komen di bawah kalu ini panas atau nyanda. Langsung video selanjutnya. Tapi mantan minum cap tikus, campur prokasa, biar so putus, yang penting so rasa. Ini dia video selanjutnya yang so mulai dia nae. Jadi ini kita cuma bilang ini kita pe, ini masih sadiki dang blum talalu apa ta da kase. Masih cuma uni bae-bae depe goyangan itu TikTok. Karena kita pikir, kalu so mo talebe, pasti kita pe konten ini mo dapa pa dari YouTube. Jadi kita kase ini. Kalu mo suka lebe, pa DM pa kita, kita mo kase di Instagram. Mohon maaf karena apa kita kurang cepat-cepat ini dapa bilang, dapa komen, karena kita mo supaya dang masih ada banya waktu sisa for mo ba edit video, karena baterai di kamera le so sekarat. Oke, makase jo, subscribe ta pe channel, jangan lupa klik tu lonceng di bawah supaya ngoni bole mo lia-lia kita trus ta mo upload. Kita kase ini video sampe 200. Kalu 200 bauni, kita mo kase konten mukbang. Sampe sini dulu ta pe apa, sampe jumpa.